anggia asirohan itu hatta amang pate nami asa marmulai nagabi marmula horas di pertuaon ni inang nahuholongi hamion di keluarga besar opubasa bagido hami tutuhatta baik damang ma godang mula-mulai mulai ada amang pate nami dioloi damang ele-ele pangiduan nami anggia atau sisa darwas syartangia kai mangidoh tutuhatta marhite sopanami ditabai aka hasadaun niroha dos niroha dihami marhite hasadaun nirohai goklas niroha tagamon nami pasu-pasuon ni Tuhani bai magodang sobai asal liak panggabian liak parhorasan dihami poparan yopu bahasa saluhuna secara khusus poparan ne opu milu hami maro soma hasuto puluh dising dina liat oh ido oke dos ruata iya, parjolo manon opung isiado menarik berisata baik kodang lihat-lihati Jadi anon huliak kami petik itu akaburunami asa parjulo majuhami akalainami wotonami hula-hula dina masih siukan masih sabi-sabian
Mangido sangat pami tuaka boru nami saluhukna. Masih sabi-sabi masih siu-siu kacuhami yang kena marah-maranggi. Ama pade nami baik damang mana ho bartusi. Iya, tunggu lantai jolo biaki. Langsungnya na ina, marsi. Hasuhuton opu basau berarti dah kalau kamu berhobi do bere no sudah kau hobi so tundangi patoro pamuka beri bapura iko soni dotok hufasatai matu kamu buru asmaro hamudi parmodingi natu etata inang bau nong saur matu aun songoni masih ron nami akaraja nami utima ataki hata tabana tabai akabari bani ba amang nama lo nami asa usap pahami jo hula nami baik jamang mana partusi lain nami siap-siap
sok batu ruban nami hu mardawa kebeng anggi marita baitu atu amuna disika ni parsaur matu ni inong taon aka gawe na niula song-song ni nang sinur rabinahan dia ka parsikola ya to saya sukses media ka parsikolana didok rohados mahita taujungi make tabaki matikyon olo tabaki matikyon alai nong saha mai hidot to nong saha mai. Jadi atau di keluarga besar upu bahasa dohono masukkan hatani nama tua dubu main hari-hari di persitoan di huta perlinggoman tidak danak Allah permea halilian tidak danak do perlinggoman di nama tua asima rohani tuan di keluarga besar upu bahasa merhite-hite parsaur matuan di upu midu boru setubuan anak nomor sanga matutu hita doho tubuah boru cibusuk jabulan parmas jala paremi jala takas lekaning mas nenge pasat tamu si bagian atau kedua hal hama dia kaya anak nami saya pakai hotang maina sior dia duri ya kaya anak itu dia mangalaka saya itu sima ada hotan parsahulian sebelum huza walau kami hasahatan pada nami tuala saya lihat pada damang gobar tu si ayo kesini ini tengok iya ikuti kembali ke tempat Allah ya oh dia kau maju si putra letakkan aja dulu sebentar di situ di itu emang nama lo nami tapi kesehatan lah pak langsung ima tinau muel tio bina itu panuhatan baik dawa tio las padu mutua sahatan sada dua kalu horas sama 20 jolo hugora tuang idoli nami si 08 opu rapa opu sumanggalak opu seng opu setan boru bere ibe bere lasu gora kami mamusena tu pada nami opu dogom boru bere ibe bere doho pada boli nami ang idoli pada boli napola upasatami ma tu pada boli ala marahipa sodohita asi rohani tuhani mulai modi ngakangon sehat dohita sudah dang adong na asik pikiran ipe siha molite horota di tutuani song nido helanani sahata mahamuna di pujian nyakangon so tungarok kamu margulut pas beso kata ni hula-hula ke sinatuari iko baga doamu di pujian nyakangon hula-hula ke sitohang hula-hula tersitapunan keparati ateo de sudah hatani halagi sinatuari tuamu akaya nakonami jadi di pudian nilahangon iko pakai muna mai akan aku tujuan nyarion babu jima jo silohonoku kita bedong amma halo jadi di sondi pinoparnya pumidu boru la seroa nami mangida musen natuari di sadaroa munai nagabe arong di bagasa roa nami angido di muna dahang baga doa besongonon siang dia mahami totong akapino parnyo purajo boy di sewari mersogot mayuton akadahangon jadi di bangdon nami pena langsung nakatulak kana poso ba selam pala besamu marohamuna naga beboy hami manur di amu diceroi hami tusadana amuna bola rongaka naurasa sak murah mangobati unang marcelula sulan tinggal bertamiang maya hamu tutuani asa tetok kami boy mangiut jadi joloni ma pumidu boron puri ni mamu akapino parna bertamiang matok kami to mata debata akan persikola lam di parbisuki do dapat sudah akan cita-citana
naso dapat rokat ma, naso tuan anak ma, naso tuan boru ma. Jadi di sopena di sopena bol tunganong pennon ne iwak kami dan nai pangurupion unang gunang na berek kamu holong nami ma bolo tung tu sirape pakkamuna cacim nama sirap pakkamuna bolo tung tu gula pe pakkamuna setu tonggina ma gula pakkamuna atong dokonan nai ma sonatan tua binangan di siobing bokak ni tarabunga gadang penyu urura tiomol mata nunga gabi pemilu boron uga biang mamu pila perjala ulima do tioni pimuna ngabe molotung mersijulu pe hita akadahang duli las maroha alana di acara tope mungkin bertangka jojoran mengikut tarobai do jadi jumulu pe hamang kim lao pasato na carao balas maroha munakahan namin mulat ma jadi suaksoni ma di hamu bona hasuton bolon mulat ma tadok tamat tanabasai di tikina leheton tikina uli dilihat di hita arena tiur lumobi ma di pertua ni dainang natahaulong yon kuberi kami do sada ni rohamuna do dus ni rohamuna hahanami agian matong tujulan narion tangyang nami ang kimuna lamutu sada nama akarohani hita nama maranggi ihutusi dison rodohami anggim sian paparan ni opo wijori las ihut dodo boruta las dipudinami do muse ima paparan ni na boruta sita bumulia situmorang luban nahor dalam nami lama makulingi hamu oti sosadia na buat terpatu pahami sang dalam nami pangurupion sang dalam nami mengucapkan selamat jalan tu opu miduk borod denang natahulong yon las marohan ibadah muna las rohan itu demuna unang ma alani godang na dipariahi na oti ditadikon apori dong ko naman lipig ongwang do namar bobong las maroham majalo na oti alay marulupulok maho majalo na godang situng sonot pinabuhay tarpatu pahami ang gimang gidolim siya na paparan na pubadjori na dong diluak taon ang giyak ma tarhilalaon pangurupyon namin ito hamo tung sonop pinabuhi ang giyak naman upa amat na bata manupa amat na bata dia sini rohana molotung tugula pepakkam muna tong gimat tong dayom muna alay molotung petusira say tabuma padayom muna pasu-pasu nito hata jadi tusoni pehatan na jepe sa kami ang game las maruan ibadah las maruan todi atong dohonon nama sonon padon na matuay asa tapulon ni subagating ma di atas ni padingdingan horas mahita tong namarhamaranggi mulot akas do hita marsi peringiringan oh lo bama las maruhamuna to kolak kami pero diariran nami di sono soto rupiga sama tangyang mamu tu di bata ata toropa bisugot na lamang ito to kamu di bagas atikyon ala huber kami akatulang nami mamawas aro kuba kami son song bertinites tung naso unipe na boy wa kami song na pabu uas mu akatulang so manarita hamu pos maramu sama tangyang mamu bakal tikin yang roa sebuah jagar hamu bala katulang nami opung nami mau lihat ikan amang boru tidak bani tung songon nipe na orang bolon lagabe song gati karang bunga nami las maru hamu na sedang martang yang mamu bakal tikin yang ro asabuh totong jagar hamu benan nami songon didok ni dua madang nohon nami dang sudah purung dang sakut belia dang sudah ubah muda pas-pasu lapa benami ay sosadia mulate ma hemat itu pahami dong asa padamu 50 muhut mabuan namar ludu
hatane opuk tanazulu marludu matotong dia hamu hamoraun marludu hapistaran do habisuhon hamoraun 17 tahun nian molo huingok do bapat tanazulu purdo aluelu sardo barita pasari don jala pino parra pe nunga tarida sude akan nabisuk akan namalo marroha jeroro hami dong asabadamu sondakin naurokoni hatani pada taima asasimu sadahulbung tubege sakaripang mangibu mahitara tutoru mangakak marak tugijang asa toguma urat ni bulu toguan urat ni badan toguma ni dok niuhum babani miduk toguan mahita namar dok asabadan gabe masalah horas hataon hatataban dang marabot ni roba hita nga saur matuan ni analai song ni majo anggap pakata perdulu dihita keluarga pinopario puta dong asabadan ngesok kita gabi salah horas dari song nima di hamuna yana konami pinoparina dua-duaon imau pumidu boruon tayo tu saja pa tu soba tayo kamu jono pe makata dilalaroha pasok kata didong anak kiningan anunga saur batua dang boy sodor rohata marsirang sien na tua-tuata alai dak sitangisat tabeo soni do didongan nakido hamuna saluhuna pinoparna anak boru bere naksong nia kapahoppu naing mahita masya pula kita sama hita asa boy tong marsogot songo nulini sisa darion tapota tong tuak kana mangihut berengot tama akahita soni ma jolosian dong sabadan ima juara pagi tuhamuna bonan ya suton molo tusong nipe hata siak kami dong sabadan muna juara pagi las maroani badan muna las marton dimu amat tadi watama namanggoki pasu-pasu di hamuna soni ma hata siak dong sabadan juara pagi hata kita tapan ima dihita saluhuna dina jongjok kita di dolo jabu na marapang namar dualon ima pado-pado baki inata opuminu boru dihamuna akayanakon do pahopu do nini mulotum dong adong di iharot tadi bahasa tikeon dang boy sodo rohata marsirang sien na taholongi alai soni do didongan nak kiningan ayo do kijabe aja no so dia be paroni borsak sirumonggur narong di Kabupaten Terion lumo bimana di kota una rumo meliangon harap do itamar do niroha marsirak sena dua-duata dakolak kamu so ni do didongan nak kiningan nunga gajang umur sude anon hata pasu hata nauli di hamuna kapino para mangi dia bebe hamu maringanan abad tadi watama namanggoki pasu-pasuna asa dapo na di luar jupan na jalahan tu dia be hamu matari amat tadi watama na bagokon di hamuna saluhna asa pete do anong upasa dangarong marupasa halap batak laida para horas shopping asa binangan di shopping minokan ni tarabunga tu sanggar dan naporik tulubang dong kosa dua tubuh hari ara di partukon huta para minta dana kau perlinggo menakar madua maka tahun dia muda saruda sai tuga be di pudian na tahun tuga be na mandari domuna sinur na pinapanamuna mangoba betiga di hutan dos dari mahua di pagarot to bebe abu tugna so dari mahua matutu enggak memang asa enggak memang tua enggak pada nami neng pasatong dua nami bawa kodang na ubat tusi gabi
Malidos maratati terlubumi matuali-ali dohot dong asabaran namin nong disima nakaning tetortasi namarali-ali dohot namar dong asabaran ate para ni borsa surumonggur baru dohot beri-beri langsung ninang dohot dong asabaran nami dohot dong asamudar nami nungal pasatami taringot tuak kapersabaran atong pamamang godak kasahata si tiuy-tiuy